C'était une fois une histoire d'amour entre une mère et son fils. Elle était une fois une belle femme de teint clair. Elle était bien dans son univers. Une Peul d'un village qui s'appelait Barançon, du Boundou au Sénégal, dont les parents étaient originaires du Fouta Diallon. Cette femme qui a tout vécu, bonheur, mais surtout misère et tristesse. Elle a tout surmonté pour mettre au monde des enfants qu'elle aime tant. C'est de celle-là que je parle, celle qui m'a mise au monde avec 9 mois de chaleur et de douleur et toute une vie de charge que je ne pourrai jamais payer. Depuis ma naissance, tout bonheur tu m'as apporté. Tu as toujours voulu me montrer le chemin qu'il fallait emprunter. Mais jamais je ne t'ai écouté. À l'heure actuelle, j'en suis désolé et je te demande de me pardonner. Car tout petit, tu m'as protégé et m'as montré à quel point tu m'aimais. M'aidant à avancer cette étape de ma vie que je passais. Et puis l'adolescence arriva, ainsi que mes périodes de crise. Je m'en faisais qu'à ma tête, sans voir tous mes soucis qui t'embêtent. Malgré tout, la complicité était là. Meilleur ami, tu l'es pour moi. Quand je pense à tous ces moments de pleurs parfois, des fois, je me suis éloigné en te faisant souffrir, à ne pas voir la vérité. À chaque fois que tu me raisonnais, je me braquais sans voir le mal que je te faisais. Excuse-moi, maman. Pardonne-moi, mère. Si je vous parle de cette femme, c'est parce qu'elle mérite ce slam. Jamais je ne pourrai oublier cette flamme. Elle restera toujours gravée dans mon âme. Sur terre, tu seras toujours mon unique arme. Ces bons moments passés, jamais je pourrai les oublier. Souvent, tu m'accompagnais devant mon école, voulant que je réussisse dans ma vie. Tu as tout donné pour mon éducation. Je prie pour qu'Allah te protège et te donne longévité, afin que tu puisses savourer le bonheur de tes enfants en vérité. Car, n'ayant plus de père, tu assures mes devants et mes arrières, et j'en suis fier. T'inquiète, maman, c'est toujours main dans la main que nous combattrons cette vie, pour qu'ensemble, un jour, le bonheur nous sourit. J'ai écrit cette chanson pour toi, en foi de quoi te montrer ma profonde reconnaissance et te dire à quel point tu le mérites, toi, femme exemple. Je l'ai écrit aussi, te faire savoir combien je t'aime tant, qu'Allah te protège et exauce tes voeux. Par la grâce de Dieu, je me battrai pour essuyer les larmes de tes yeux. Tout ce que j'ai fait, c'est pour toi. Tout ce que je vis, c'est pour toi. Tout ce que j'ai, c'est pour toi. Continue à bénir et à prier pour tes enfants, car c'est ça mon arme sur terre et ma force. Jamais je ne vais baisser ma tête devant mes pères et tout faire combattre cette vie pour que tu sois fier de moi. Je te le promets, mère. Yajigen Djuman Go. Dédicacé à celle qui m'a mise au monde, ma maman chérie. Et Satan.